Yn ogystal â'r gorlan symudol, bydd y tîmau yn cael defnyddio mos, defaid proffesiynol i hel y defaid. Mae'r tîm cyntaf wedi penderfynu mai morfydd bydd yn rhoi cyfarwyddiadau i mos. O symud y miwl, ia? Gareth Jones rhoi ordors. Elwch yna fe mynd yn pwyntiau ffer. Mae Gareth yn gwybod beth mae'n neud. Mae yn dydi? Dylwch hwnna mewn fy twll. Di'r cîm yn gwrando ar morfydd ar hyn o bryd, ei? Fysa ni'n meddwl sy'n wedi bod yn ddoetha cael llais dyn. Mae waniaeth rhwng llais dyn a llais fenyl. Dim bod fi ddim yn meddwl gallu dynes neud e. Nath Gareth Jones automatically dweud, ti'n mynd ar y ci. Ond, o'n i ddim teimlo digon yn derys, achos fel merch, achos dwi'n llais fi ddim digon cryf, yn ymwedig pan mae'r ci wedi arfer fod dyn yn rheoli fe. Ond wrth i morfydd wastraffu eiliadau prin gyda mos, mae Gareth Jones yn penderfynu mai digon yw digon, ac yn codi'r ci dan ei gesau. Dwi'n rhaid y ci dan ei gesau. Do, dwi wedi codi'r ci na fyny. Dwi wedi mynd yna am bod morfydd yn stryglo. Mae'n un o tîm fi, dwi'n gadael neb lawr. Da ni yma i wneud y job. Ar y deg, mow! Mow! Ar y deg, mae'n siŵr dawel. Dyma ni, maen nhw fewn. Da iawn,